Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A nowtu hebi a ini buskondre. Un na no wan denki fu en. Fu dati ede meki presidenti Chandrika Persat Santokhi a tapu sonde 20 fu maart psa go na ini a buskondre gwe go luku san e psa dape anga den sma fu di a watra den liba e kren. Presidenti doro pusugrunu pe a teki prati na wan krutu makandra nanga granman Leslie Valentijn. Presidenti luku arki den nowtu fu den sma èn pramisi taki ini wan pinyi fu wan ai den sa du ala sani fu lekti den nowtu fu den sma drape. Presidenti ben wani go na a Sidon Hopo tu nanga Langatabiki, ma fu di a weri no ben moi meki a no ben man doro drape. 114 sma meki sweri fu tron buitengewoon agenten fu skowtu nanga man di e waki abra a safety dya na ini Sranan, DNVP'er. A beëdiging disi ben de a talmenti kba bigin fu 2019. Ma now a de so fara. Presidenti Chandrika Persat Santokhi go a mofo taki den sma tangi fu di den ben abi a pasensi bifo a momenti disi doro. A taki den tangi tu fu a wroko di den du kon miti a ten dati te anga now. Presidenti Santokhi taki safety na wan prenspari sani ini wan kondre, owktu te yu wani sma fu dorosei kon pompu moni a ini yu ekonomia. NCCR poti iniwan man nanga iniwan uma a wroko fu feti a watra den konde. Masra Jerry Slijngard, di na wan fu den orgaman fu NCCR, taki na tapusei fu Sranan boven Suriname Sobun a watra e saka gwe safsafri. Fu di a watra e saka na ini a zuiden fu wi kondre, dan a e opo ede na ini noord fu wi kondre now. Pe wi e si Masra Slijngard e taki Nickerie anga Saramacca e bigin kisi bun furu watra tu, èn a watra dati e tanteri bun furu sma. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.